attorney rau College Ntsuab Rwg na. Nws lub npe hu Jim Brosnahan. Please welcome attorney Jim Brosnahan. Good morning. Nyob zoo sawv ntxov. We are going to litigate this case in court upstairs on the 15th floor. But I wanted to say hello to you, number one. And number two, I wanted to repeat just what I said in court. There is no conspiracy here. This case is not ripe. And when we get to the motions, which will be brought. The other thing I wanted to say to you was it means a great deal to my client, and I imagine to the other defendants in this case, that you have taken the time to come here. Our country, America, the United States of America, knows how to deal with a case that is not a ripe case. The fact that you're here today is a terrific thing and much appreciated by everybody on the defense team. So thanks very much. Thank you. Nws hais tias rooj plaub no yuav hais rau saum no thiab lawv yuav hais. Teb chaws no lawv muaj kev cai uas yuav hais qhov kom yog, yuav ua qhov kom yog. Yog li ntawd rooj plaub no lawv yuav hais thiab nws yeej yuav hais kom tag. Tiam sis qhov peb tuaj ua no yeej paub hais tias lawv ua tsis yog lawm. Es peb tuaj ua no yog ib qho zoo tshaj plaws, peb yeej pom hais tias tsis yog lawm, lawv yeej pom tias tsis yog lawm. Yog no ua rau lawv team uas los pab peb cov neeg no kuj muaj zog thiab. Yog peb ua ib qho zoo, yog li ntawd kom peb kav tsij rau siab ntso rau. Sawv plaws. Kuv yog Kum Xyooj na, kuv yog Pab Thaj Noog Kas Xis Thib Maj Hnub tuaj Minnesota tuaj. Mas thawj thawj zaug kuv tuaj saib mej. Tab sis kuv hais rau mej qhov tseeb has tas, qhov tseeb tshaj plaws yog puab muab peb cov Hmoob coj mus pauv tus Nplog xwb na. Kuv mej nkag sab li ntawd. Peb oo kas Xis Thib Maj Hnub peb yeej paub meej meej has tas, lam caj kws lab tab vas Amelikas tau xam nyas nrug Nplog lab, es yuav coj lawv lab tuaj lug ua military exercise nrug Amelikas, ces thaum ntawd ces peb cov Hmoob txawm muaj teeb meem ntag. Mej puas paub has tas luag muab tus ntses miv yoog pauv tus ntses luj? Qhov tseeb tshaj plaws kom mej sawv daws paub tas thaum ua tus ntsa ntxhiab kawm twb nug tus prosecutor has tas, puas yog hnub no yog kev khoob kas moog? Nws has tas tsis yog. Tam sim no peb tsum ntshai tas qhov kas moog yog kev khoob rau ntawd peb txhad muaj kev kis. Qhov no yog qhov siv zoo tshaj plaws, peb yuav tsum ntshai kom tau lab tham lug tua kom tau qhov ntawd. Mej sawv daws nkag sab. Tam sim peb tseem tuaj lub txag txag na, mej sawv daws tseem tuaj hnav tsho dlawb. Tab sis hnub twg yog lab tab vas kaw cov tuab neeg rau lub nkuaj no mas, peb yuav 30 phav tug tuaj nyob lub zos no, tso quav tso zis rau lub zos no, tso 30 phav tawb rau lub zos no. Nyob lub ntiaj teb no yuav tsum muaj neeg ua xwb txhad tas. Yog peb tsis ua li ntawd peb tsis yog Hmoob li lawm lauj. Ntsoov has tas peb tsawg tsawg los yog peb ua ke, yeej tsis muaj leej twg ua ib rooj plaub li Hmoob ua ib zaj. No kuv hais vim tej nyuj koj cai xiam nyob huv lub California no tab sis kuv tsis tau tuaj ntsib mej. Suav dlawg txhob has lug li peb Hmoob has, peb lug has lug li lub nplaj teb has, peb yeej muaj kev tawm xwb xwb li. Mej puas tuaj kuv zaj? Mej ncu kuv has rau mej has tas muaj ib co Hmoob tas cov Hmoob dlej dlawb yuav tsum rov moog vaj moog tsev, kuv has tas tsis yog li ntawd. UN peb tsis txhob ua UN ntej ib zag li. UN has tas txuj cai nplaj teb yuav tsum thov xam npluaj cov tuab neeg. Leej twg tsim nyog poob kas yuav tsum poob kas, tab sis leej twg tsis tsim nyog poob kas yuav tsum xa moog vaj moog tsev kom moog muaj quaj muaj chaw, muaj chaw txawb chaw tsau, tsis txhob xaa li Nplog lab, tsis txhob xaa li kws Thaib xaa. Cov lug tseeb yog qhov ntawd xwb, peb Hmoob yuav tsum noog lug zoo zoo. Yog peb tsis noog qhov ntawd ces peb yuav tas cov nuav yuav tsum moog, cov nuav yuav tsum tuaj no ces peb sib xyaw taag peb tsis nkag sab. Yog peb has lug lug nplaj teb has no ces Thaib los thev tsis tau, Nplog lab los thev tsis tau, lab tab vas Amelikas los thev tsis tau, UN los thev tsis tau. Qhov ntawd peb txhad muaj kev tawm. Kuv tuaj hais rau mej tas txuj kev kws yuav ua tau li ntawd, yuav tsum sau ntawv rau mej cov phub tej xab phas Amelikas thawb lub tswv yim no nkaus xwb, es tsis txhob mus has ua plag nplag tom tej, suav dlawg txhad nkag sab peb. Rooj plaub no los tub yam, Yog hais yuav tsum hais lo paug xwb. Yog koj mus hais kov ras kov phom kov ub kov no ces peb yuam kev tag lawm. Mej muab ntug ntses miv muag nuv nteg ntses luj tsis ncaj ncees, tsis yog plaub ntug, qhov ntawd yog leej kas muag. Mej nkag sab los? Tsis ncaj ncees, tsis ncaj ncees, hais mas, tsis ncaj ncees, tsis ncaj ncees, tsis ncaj ncees. Mej yuav tsum thov yus ntsoov, yog cov nrog nyob qhov taub cov nrog tsev tuaj has plaub ib vas thiv ntxiv mas peb ib vas thiv peb tuaj tso quav rau lub zos no lawm.